Durante Konferénsia Ministru Juventude no Desportu CPLP ba dala 16 ne'ebé hala'o iha Hotel JL World sábadu foin lalais ne'e. Iha okaziaun ne'e, ministru sira husi nasaun no delegasaun sira husi nasaun lusófona sira deside mós planu ba jogu CPLP ne'ebé iha tinan 2027, Brazíl maka sei sai uma-na'in. Tuir Koordenadór Jerál Jogu CPLP, atuál Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, maske desizaun deside ona nasaun Brazíl maka sei sai uma-na'in jogu CPLP iha tinan 2027, maibé seidauk hetan informasaun serteza ruma husi nasaun Brazíl. Primeiru maka Timor-Leste simu nu'udar prezidénsia ba Konferénsia Ministru nian, ne'ebé maka Exelénsia Ministru Nélio Isaac sei asume nu'udar prezidénsia ba Conferência dos Ministros durante tinan rua. Ida-ne'e maka ita, saida, ita diskute no país seluk aseita señór Ministru Nélio nu'udar prezidénsia ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka depois maka señór Ministru Nélio maka sei haree durante tinan rua ne'e atu halo saida. Tanba horisehik foin simu, depois maka ita haree nia kontinuasaun tuirmai. Ida tan maka ita-boot sei hatene katak. Aleinde ho serimónia ne'ebé Timor-Leste hala'o iha Jogu Desportivu CPLP, despedida ho onra ba eventu ida ne'ebé sei hela iha ema barak nia memória, nu'udar símbolu esperansa, juventude no kooperasaun entre povu sira ne'ebé ko'alia lian portugés. David Gonçalves, Adriano Verdial, GMN.